Vírus ida ne'ebé la di'ak tebes, ne'ebé bele hamosu COVID-19 afeta mundu tomak iha tinan 2020. Ema barak mak moras no mate tanba vírus ne'e. Eskola sira taka, no ospitál nakonu ho pasiente. Felizmente, erói sira barak iha ita-nia nasaun ne'ebé hatene oinsá kombate vírus ne'e. Hamutuk, ita ho erói sira bele kombate vírus ne'e no salva mundu. Garante katak fase liman beibeik ho bee moos no sabaun. Mantein distánsia husi ema seluk, pelumenus metru 1 ho balun. No keta haluha hasees an husi kontaktu fíziku bainhira kumprimenta imi-nia belun sira. Vasina COVID-19 treina ita-nia sistema imunidade, nune'e ita prontu kombate vírus korona bainhira tama ba ita-nia isin. Ema hotu ho idade 12 ba leten bele simu vasina COVID-19 iha fasilidade saúde ne'ebé besik iha ita-nia hela fatin. No labele haluha, karik ita sente moras ho sintomas COVID-19, liga ba númeru 119. Hamutuk, ita bele hapara propagasaun vírus korona iha Timor-Leste.